Nyob zoo na, nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws na yom. Kuj yog hais tias tau ob peb hnub lawm, tau ob peb hnub no ces tsis muaj video na yom, los yog thaij tsis tau movie ua noj ua haus rau peb saib, vim rau qhov tias muaj hauj lwm tas zog thiab ces kuv thiaj li tsis tshua khoom. Xws li uas nyob rau toj siab no ces yav toj siab ntawm peb no ces lub sij hawm no los nws kuj no no kawg nkaus na yom. Ces ob hnub uas kuv piav piav dej tom lub qhov dej uas kuv rub los haus na yom, ces kuj tau li ob hnub tom qab, ces rov qab muaj dej lawm na. Rov qab muaj dej ces kuv twb mus kho tau dej los lawm, tab sis mas thaum kuv mus ces kuv ho tsis khoom thaij thiab, vim rau qhov tias kuv thiab uas kuv poj niam wb ob leeg xwb ces tsis muaj sij hawm na yom. Rub txoj uas kom xwm nqus dej los yog tus uas xyov tus ntawd mas peb, ntawd peb Hmoob uas Nyab Laj thiab uas nyob rau peb teb chaws mas peb hu ua kom xwm rub dej xwb. Tab sis mas kuv tsis paub tias xyov nyob rau cov phooj ywg txawv teb chaws los yog lwm sab teb chaws tej nej ho hu li cas. Ces hnyav hnyav thiab ces tsis muaj neeg nrog uas kuv rub thiab ces kuv thaij tsis tau video na yom. Ces hmo no mus uas nkuam khw na yom, nyob rau peb sab uas Nyab Laj no ces peb hu tias mus nkuam khw na. Tab sis nyob rau uas teb chaws Nplog thiab teb chaws Amelikas ces nej tias mus tab laj ib tsoom phooj ywg. Ces kuj thov txim qhov nyias hu nyias sib txawv na yom. Hmoob mas kuj yog Hmoob ib yam tab sis nyias hu nyias sib txawv. Ces tsaus ntuj no ces kuv los txog tsev na yom, los txog tsev ces rov qab tuaj mus xyuas dej, rov qab tuaj mus xyuas dej na. Nyob rau sij hawm no ces no no kawg nkaus li. Peb tsiab Nyab Laj ces nyob rau peb sab tsiab Nyab Laj qaum teb ces kuj tshuav li uas 20 ntau hnub na, 20 ntau hnub thiab ces twb uas noj peb caug lawm thiab. Tab sis mas no no tas zog li ib tsoom phooj ywg. Ces nyob rau teb chaws toj siab no ces lub sij hawm no ces nyob rau peb teb chaws no ces nws yeej muaj ntsis kheev qhuav dej na. Nws uas tsis muaj dej, dej ntws rau yus haus ces muaj ntsis kheev qhuav dej. Vim tias nws muaj dej txhawv ib yam kuv hais nej na, muaj dej txhawv ib yam uas kuv hais nej uas lub uas kuv rub rub ntawd tab sis mas nws ho yog dej txhawv ho qhov zeb me me xwb ces nws kuj yuav yog pheej los nag thiab, yog tias tsis los nag no ces nws kuj tu thiab na ib tsoom phooj ywg na yom. Nws tsis tu los vim tias sawv daws haus ces nws kuj tu thiab. Twb yog tias lub sij hawm no los yog xab maim tam sim no ces cov uas Hmoob los yog peb cov Hmoob nyob rau teb chaws toj siab qhov zeb no, nyias kuj ua nyias tej lub rhav zeb na yom, tej lub rhav zeb coj rau dej thiab, los cug nag saum ntuj los kom muaj dej yus tau haus thiab ces kuj yog tias tsis haus ces muaj qee xyoo nws tsis qhuav ces kuj uas txaus haus thiab ib tsoom phooj ywg. Tus saib na, kuv muab thaij sab nraud, lub deb tshaj plaws li ib tsoom phooj ywg ne yom. Kuv muab thaij sab nraud rau peb sawv daws tau saib. Saib na, sab nraum no ces kuv lub tsev nyob sab puag nraum no, nyob puag nram txooj ntoo no na, puag hauv qhov kwj ha lawm. Lub tsev me me xwb. No ces yog peb lub hav li uas yav tas dhau los kuv thaij rau nej sawv daws pom. Ces kuv txoj coj kas los yog txoj kos xwm rub dej ces los hauv no los na. Nej maj mam ua zoo saib nws kuj pom thiab. Maj mam ua zoo saib ces nws kuj pom thiab. Los pog no los ces nws siab siab ne yom, los siab siab thiab los ib qho ho deb tiag. Cab tag hauv no mus pog tod, tom txooj ntoo tod. Ces los tim no, tim no ces khi tib teg lo lua qhov sab tid los xwb na. Khi tib teg lo lua qhov sab tid los xwb. Vim rau qhov tias los no ces nws ua kwj ha qawj na, qawj thiab mlom ces rub siab siab tas zog li qhov nej pom no ib tsoom phooj ywg. Tus kav hlau uas dawb dawb ntawd ces yog thaum ub uas lawv ua ib lub qhov dej, nom tswv ua lub qhov dej puag nrad na, puag nrad qhov dub dub puag nrad, puag nrad no, kuv ntiv tes thaiv ces nws ho plooj ces tsis pom lawm. Lawv ua pub rau peb cov Hmoob nyob rau toj siab uas tsis muaj dej haus na yog. Lawv ua pub rau peb ces lawv rub ntawm tus kav hlau no nqis lawm nrad, ces lawv kuj rub tom lub qhov dej uas kuv rub haus tom no thiab xwb. Lawv kuj rub tod thiab xwb na yom. Thov txim na ib tsoom phooj ywg na yom, nej lam nrog kuv saib ua ke, vim rau qhov tias kuv lub xov tooj los nws kuj co co na, nws kuj muaj ntsis co co thiab ces nws kuj, tej thaum nws ib nyuag deeg ib nyuag deeg na, mus kev nrawm thiab mus kev ceev ces nws ib nyuag deeg. Saib nyob rau peb teb chaws no ces peb ceem xyoo ua cov qom lwj pwm no na. Cov no ces peb hu tias lwj pwm, tab sis mas kuj tsis paub tias nyob rau txawv teb chaws los yog xws li cov phooj ywg nyob txawv teb chaws nej hu li cas. Cov no ces kuj ntug thiab tab sis ntawm peb hav los yog peb teb chaws no ces kuj no no thiab ces muaj ib txhia los kuj ua li li na yom. Vim yog lub sij hawm uas ntais pob kws tas ces nws twb yog lub Hmoob li rau hli ntau xya hli na, tsis yog rau hli ntau, yog xya hli twb poob rau lub yim hli na yom. Twb poob rau lub yim hli lawm ces thiaj li ntais pob kws tas ces thiaj pib ua na, pib ua ces nws thiaj li uas ntug tsis loj pes tsawg. Twb xav tias ib yam cov no ces nws kuj ntug kawg, cov no ces nws kuj ntug kawg thiab ne yom. Nyob rau peb teb chaws no ces yog tias loj loj ib yam lub no ces nws kuj uas muaj li uas 1 kis lus nyob na. Tej nram no los kuj ntug ntug heev, ntug ntug pag lug li no. Tab tom mus yuav txog ntawm qhov dej ib tsoom phooj ywg. Ib leeg thiab xwb ces tsis muaj uas leej twg nrog yus thiab ces kuv ib leeg xwb los kuv muab thaij li no rau kuv ib tsoom phooj ywg los yog nej ib tsoom phooj ywg nej ho nrog kuv saib ua ke, txhob xav li cas na yom. Saib na, txog lawm. Dej tseem puv puv kawg nkaus li qub na yom. Dej tseem puv puv heev. Lub qhov dej no ces ob hnub uas kuv tuaj thaij thaij na, kuv tuaj thaij thaij ces mus puag hauv qab puag hauv na yom. Ces nej cov phooj ywg nej tau saib kuv daim video ua ntej ces tej zaum nej kuj pom lawm. Ces kuv kuj tsis paub tias xyov yog li cas nws nqig thiab. Ces ob hnub no ces nws rov qab tuaj nyob li qub na, rov qab tuaj puv puv li qub li no lawm. Ces kuv rub puag no mus haus ib tsoom phooj ywg na, ntawm kuv tuaj qhov no thiab qhov no mus tom kuv tsev ces nws muaj li 300 mev na, 300 mev. Ces ntawm no ces mas cov Hmoob ua teb no na yom, peb cov Hmoob ua teb ces kuv muab hauv no khawb ces kuv muab txoj uas cob kas los rau hauv no lawm, muab los rau no lawm ib tsoom phooj ywg. Tsis khawb ces thaum lub sij hawm uas laij teb na yom, laij teb ces thaum ntawd ces ho nyuaj nyuaj thiab yuav yuav rov qab tuaj tshem. No mus rau nrad na, no tog tus kwj deg no mus nrad, khi no mus nrad lawm. Tej qhov co co los nej tsoom phooj ywg thiab cov phooj ywg nej txhob xav cas thiab. Vim rau qhov tias xov tooj tsis zoo thiab ces tus tes pas thaij duab los nws kuj tsis yog pas tsoov zoo los yog nws kuj pab tsis tau thiab. Ces nej txhob xav li cas thiab ne yom, ces nws yoj yoj los nej ho co co los nej siab ntev thiab. Lub qhov dej no ces ib yam ib txwm uas yav tas dhau los kuv thaij thaij ces nws yeej me me li no xwb na yom. Tuaj xyuas ib pliag li no yog tseem muaj dej ces siab kheev na, 20 puas hnub thiab twb txog tsiaj. Yog tseem qhuav dej thiab ces kawg lab dej ntag ho. Cov pem no ces yog pob kws na yom. Cov pob kws pem no ces nws, peb teb chaws ces kuv coj peb mus tig zog saib ib tsoom phooj ywg. Tsis nyob rau peb teb chaws Nyab Laj los yog nyob rau txawv teb chaws los yog ib txhia teb chaws ces thiab nws xwm nws yog ib yam ib lub teb chaws nyob li uas peb teb chaws Nyab Laj no na yom. Ces nyob rau hauv nroog tej uas tej teb chaws Suav ces lawv kuj ua tau ob peb cim na. Kuv xyoo no kuv mus ua hauj lwm los yog kuv mus nyob hauv nroog ua hauj lwm khwv nyiaj ces kuv pom lawv ua pob kws ces lawv ua tau peb cim thiab na, peb cim txog plaub cim thiab. Lawv cov nplej los lawv kuj ua tau peb cim plaub cim na. Xws ib yam uas thaum nws tuaj los tuaj sai sai na, peb teb chaws no ces cim no ces yog cim thib ob uas lawv cog los pub nyuj na yom. Cog los pub nyuj pub tshis thiab xwb tab sis mas nws tsis zoo na. Ces lub sij hawm no ces nws no no ces nws yuav txog tsiab ces nws yuav tuag li no lawm. Cov no mas haj tseem yog nws me os nws thiaj li thaiv taus li no na. Cov zaub no ces niam hlob lawv ua kuj pib qhwv thiab. Pib qhwv li ib tiaj li no pib qhwv thiab. Thov txim thiab ib tsoom phooj ywg, kuv lub maiv no nws kuj muaj tsoov zoo thiab tab sis mas muaj qee qhov nws co co na kuj tsis paub thiab na yom. Tias nws daig daig na, nws muaj qee qhov nws daig daig na yom. Xws yam thaum kuv mus kev tsis haum uas kuv tso ces nws daig daig na yom. Saib li no xwb rov qab mus tsev na, dej tseem puv ib yam kuv hais ces zoo siab tshaj plaws. Tab sis mas ob hnub lawv muab dej haus tas ces lawv tuaj nrog yus haus thiab ces ntshe yog rov qab tau ev los kuj muaj thiab. Yog lwm hnub tau ev no ntshe rov qab muab thaij rau nej cov phooj ywg nrog kuv saib thiab lauj. Lub neej nyob rau toj siab ces nws yeej zoo li qhov no tas li xwb. Txoj kev no los txoj me me txoj av li no xwb na yom. Yus nyob yus rau lub hav zoo li no ces yeej kawg tias tsis pom qab yuav mus nrhiav qhov twg zoo nkauj thaij rau peb sawv daws tau saib ces thaij li no xwb tsoom phooj ywg. Li no xwb, rov qab los mus tsev na yom cov phooj ywg na. Kuj tsis paub tias nyob rau lwm lub teb chaws xws li teb chaws Amelikas thiab txawv teb chaws nyob li Fab Kis thiab teb chaws Thaib teb tej na, ib tsam no nws ho yog lub sij hawm li cas lawm. Nyob rau peb teb chaws no ces lub sij hawm no ces nws kuj yog li uas 4 moos ntau los yog 5 moos tsaus ntuj na. Tab tom yuav tsaus ntuj lawm ces nyob rau peb teb chaws no ces tsaus ntuj sai tshaj plaws na. Xws li uas thaum lub sij ceeb los yog lub sij hawm uas 6 7 hlis tej ntawd na, 6 7 hlis tej ntawd ces thaum ntawd ces nws kuj pom kev ntxov ntxov kawg thiab. Kuj pom kev ntxov ntxov kawg thiab nws kuj dub lig lig na. Yam uas thaum lub sij ceeb no ces nws ho pom kev ntxov xws li uas 4 moos ntau, 4 moos ntau xwb ces 5 moos nyob xwb ces nws kuj pom kev lawm. Tab sis mas ces nws ho dub rau lub sij ceeb uas 7 moos tej ntawd ces nws thiaj li dub. Ces nyob rau peb teb chaws no ces sij hawm no ces nws kuj pom kev li uas 6 moos sawv ntxov tej ces nws pom kev lawm. Nws pom kev tab sis mas cas nws yuav dub sai tshaj plaws thiab li uas 5 moos los 5 moos ntau tej xwb ces nws kuj ho dub lawm thiab. Ces sij hawm no ces nws kuj yuav dub na ib tsoom phooj ywg. Vam thiab cia siab tias nej cov phooj ywg nej los pom kuv thaij video li no xwb los nej tsis xav li cas thiab. Yeej xav tias yuav muab thaij tej qhov zoo zoo rau peb cov phooj ywg los nej cov phooj ywg nrog kuv saib ua ke. Tab sis kawg qhov tias yus lub neej nyob rau yus lub teb chaws nws yeej zoo li no ces thiaj thaij li no xwb los nej txhob xav li cas thiab ne yom. No tshaj plaws li ib tsoom phooj ywg, kuj tsis paub hais thiab. Tsis paub tias nyob rau cov phooj ywg txawv teb chaws tej nws ho puas no li peb teb chaws Nyab Laj no thiab ne yom. Peb teb chaws Nyab Laj no los ib yam uas nyob rau hauv nroog tej los yog koj mus sab nraum tej ces uas nws teb chaws av puab av los yog muaj ntsis ua mob sab na, ces nws kuj ho tsis no pes tsawg thiab ne yom. Xiam no ces twb rov qab los txog tsev no ib tsoom phooj ywg na yom. Nws kuj ze rau li 300 mev tej xwb ces nws kuj tsis deb pes tsawg tab sis mas yog qhov qhov zeb. Saib thaij kuv txoj kev rau peb saib na. Txoj kev uas mus tom qhov dej tod ces nws zoo li no xwb. Nyob rau peb hav no ces nws kuj yog txoj nyuam kev me me li no. Kuj lam cab tsheb los yog lam cab tsheb ces nws kuj los tau thiab. Saib na, kev phem tshaj plaws, ntawm no ces yog kev mus hauv kuv tsev na. Phooj ywg nej xyoo uas mus ua zog xwb ces los yog mus ua hauj lwm khwv nyiaj nrhiav nyiaj xwb ces kuj tub tub nkeeg thiab ces tsis kho kev na, ces kev phem phem tas zog. Kuj yog hais tias nyuaj nyuaj rau yus tab sis yog yus lub neej lawm ces yus yeej tsis xav li cas thiab. Ntawm no ces yog kuv lub tsev, kuv tsev ces kuv txiav txim siab nyob rau puag saum no, puag saum uas ib nta zoov saum no na. Nyob ua ke ces zej zog sib hlub thiab sib pab ces kuj tsis luaj twg thiab tab sis mas nyob rau peb teb chaws no ces yus nyob nrog tej yim uas cov Hmoob tsis haum tej ces kuj sib sib cag sib ceg ces kuj laj laj nyob thiab. Ces kuv hais kuv poj niam tias txawm wb nyob qhov chaw qhov qhov zeb li no xwb los kav liam, ua siab ntev. Lwm hnub yog tias txawj khwv khwv tau muaj nyiaj ces mam ho mus tias ua dua ib lub, mam mus yuav av mam mus ua dua ib lub na yom. Ces no yog kuv lub tsev li nej pom no xwb. Txoj no ces yog txoj uas kom swm kuv rub los, rub dej los na ib tsoom phooj ywg na yom. Saib nws mus no, no chaw nplho hauv kuv tsev na. Ntawm no ces mus chaw nplho kuv tsev, puag tom kuv kwv tsev kiag na. Kuv tsev ces me me li qhov nej pom no xwb ib tsoom phooj ywg. Nce qhov hauv kev los saum no ces ntshe nws yuav yog 50 mev tej nws thiaj los txog saum kuv tsev saum no na. 50 los 50 ntau mev nws thiaj los txog saum kuv tsev saum no. Nyob zoo rau cov phooj ywg los yog tsoom phooj ywg saib sawv daws txhua leej txhua tus na yom. Kuj ua tsaug kawg uas nej cov phooj ywg los nrog kuv saib kuv daim video no thaum pib txog thaum xaus. Los yog tias nej cov twb nkag los saib ib pliag los kuv kuj ua tsaug na. Kuj zoo siab tias nej twb ho los saib kuv ib muag. Kuv tsuas thaij daim video no los xaus li no xwb ib tsoom phooj ywg, thaij tau ntev zog, xws li muaj 30 tawm nas this 40 nas this no nyob los nej ho txhob xav cas thiab, vim tias pheej thaij mus kev mus mus los los mus mus los los thiab ces nws tau ntev zog na. Peb sib ntsib dua lwm daim video tshiab ib tsoom phooj ywg. Yog tias nej leej twg ho nyiam txog kuv thaij lub neej los yog thaij txog teb chaws qhov qhov zeb li no thiab los nej ib tsoom phooj ywg, nej ho lam los nrog kuv saib ua ke nyob rau kuv channel YouTube no thiab ne yom. Es ua tsaug ntau rau tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus na. Mam sib ntsib dua lwm daim video tshiab na yom.